So you can be so this insensitive. So this man can be like this. Although I just dey ask sha. No be say I no just really too know, but I no know say the man really dey insensitive like this. Ah, wetin person go even think sef? Person wey fit leave im wife wey struggle with am right from childhood, right from when dem dey 18, 19, come born how many, come suffer follow am, come raise up, come do whatever e do for am, a marriage of how many years, e come leave am just like that. No be even leave sef, because e even, thank God say e even go away, go see the wife now is booming. Thank God sef. E just be like say na him na even dey hinder the wife. Person wey fit do all those things, leave children, grown up children wey be say na now e wan dey enjoy with him wife and all. Person wey even fit leave them, go carry another kpekus, dey sleep, dey lie, dey die on top of another kpekus. Why you no go do this thing? Why you no go do am? You go do am. Hello guys, I come across this post for wetin he write, which is Yul. I believe so many people go don see this post. As I read am, say, hey, person wey you dey talk about now for this post wey you just post, wey you say na so e stab you for back, you come out and tell the whole world wetin e do you. That person no dey alive again. That person don go. Which day dem lay am to rest here? About 3, 4 days ago, then dem lay am to rest. Person with little little kids, get three kids and children, and the wife, I mean to say. Three kids. Kids. He leave three kids and the wife. And those children, na say small small children. So this thing no move you for body, no move you. Okay, I dey ask o, Yul o. Why e be say when this man dey alive, this Junior Pope, why e be say you no come tell the whole world wetin e do you? Okay, you come wait make e kpeme before you come dey say e backstab you, e betrayed you or e backstab you or whatever. Why you no talk am when the man dey alive? How the man wanted to defend himself now? So now this JB this thing, now you wan come see take trend now. Because I know say you dey trend negatively, which una dey like am. Oh, person as you be so, yo, you trend, you were high, high, high rank before, yes. But since you carry, you go marry, you can marry whatever you want marry now, you know. Since you do all those things, you no see how you dey, how you no know, you no see am. Okay, you want make dem dey talk about you, dey talk about you. People don still rest about you now. Wetin you wan do now? You carry this man wey just new pass. You just carry am, write this post. Wetin you wan come to tell the world wey this man do you, wey be say dem go come believe you? And I know say some people go still believe you because people are just why some people like me, even though you talk nothing 100 years, as I said, the person no dey alive to come defend himself. You are just talking blablash. You are just talking rubbish, and you are just talking. If you say you want make people really believe you, or why you no talk wetin the man, wetin Junior Pope do you when you dey alive? Because he no support you when you wan go marry second wife, abi? Because now those bad bad things, bad bad things, na who support una for bad thing, na be una friend. Who no support una na enemy. Wetin you wan talk? Say wetin you wan talk? Say Junior Pope do you. Why you no talk that talk wey you say you wan talk? Why you no talk am when this man dey alive? Why? Thank God for this life. Say everybody, everybody for this life will go one day. Everybody. Na that one I dey laugh, but everybody go go. Just wetin we dey pray for, make we reject untimely death, we reject all this, all those things. Who no wan kpeme? You, yo, wey be say you wan drag who don go so, who no dey this life again? You go still go one day. Everybody go go one day. Person wey dem just lay to rest, dem no even see the autopsy, wetin even kpai am. So many things around the boy and those four people wey e kpai follow am. So many mystery around their kpeme. You know, that thing no, you know, even though that person do you something sef for life, as e no dey alive so sef, just close your mouth forever. Because if that person do you something, you for talk when that person dey alive. Make that person defend himself or not. Okay, in fact, this post, e piss me off. I know say e piss so many people off, sha. E just dey do me like this. Why be say this man no talk? This yo, na this one na dem still take dey trend. Person wey don exit for this life, na dem still take dey trend. Eh? You no see another thing again trend. You no see another second wife marry now. Make you come trend, dey trend again. If your trend don go, when you take marry second wife, your trend don go down. Go marry second wife, make third wife, make you still start to dey trend again. You no see all those one. You no see some things do. Na person wey don exit for this life, now you wan come take start now. Jeez, some people are so insensitive. I no say this man be like this o. Wetin we go expect? Person wey abandon lovely children and beautiful wife and blessed wife wey God take bless am. Wey abandon am, go follow who he follow. Why e no go dey insensitive? E must dey insensitive. May God have mercy. May God have mercy upon you, upon some people wey dey like this. May God have mercy.